Na gapai khom tu. Aneuk buah nyan duek. Hana lé lom atok deh. Pane-pane yum na, trép that gob geuh. Aneuk buah lé keunong deuh. Kah cit meukleueh bu. Nyan na simak lé jibuh talom beua. Bila-bila meunyo na rekam ulang-ulang deh mangat jeuet teuh. Sira woe Honda hana pai. 300. Peue péng 300? Nyan bak Honda peugah. Ateueh gah Honda geupéng. 300 leubeh. Peue péng 300? 300 péng. Meusidroe peugah bak nyoe kan? Ih, malaikat geutuléh, geutuléh, ayo. Kah. Antrok rumoh bangga peudang Honda. Geujeuet lé wahé na. Dek, uroe nyoe hana aman nyoe. Muka krot. Tapi ibu tetap berusaha membuat suaminya tegar. Buka pintu. Ah, kanoe cuba, mampu hana geu? Nyan ka meulai dulu. Nyan ka meulai, nyan ka. Hana geu, peue kapét dah. Astagfirullahalazim, ka meutuju tanyong dah. Peue tanyong makan keu lôn nyoe? Hana peue tanyong. Nyan ni saboh-saboh ka keu. Hana meunan tuha na lé deungon dua pintoe kawai buka. Nyang ka saban na ureueng chik, enteuk aneuk nyang ka meusapat rumoh nunggu. Lam paya payah dulu. Nyang mudah-mudahan bèk na lam kawan nyoe. Jumpa kan. Ka geutik, sinan ngon dua barang-barang kaca-kaca mata na. Ka geuduek ateueh kursi, hanté saboh kursi, saboh geuduek, saboh duek, duek aki. Ayah hai, nam 10 minét ka ikamat, geupeuingat seumayang lakoe. Geuh that ka ibu nyoe. Bèk peuingat-peuingat lôn, sajak pajan phon kah ka jeuet keu teungku. Na tajak majlis taklim dua uroe ka lakoe-lakoe protes. Ka seungab lom. Keu lôn geupeuingat, nyang geupeuingat aneuk miet, keu lôn, lôn keu aneuk miet. Na desya lôn. Nyan aneuk miet nyan, nyoe ayah. Nyan bunoe meurumpok péng, nyan na teuka neuh. Bunoe meurumpok péng, pakriban uroe nyoe hana meuteumé keu alhamdulillah, kan baroe geubandeng baroe sijuta. Maka ketika orang mengatakan, "Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi Rasulullah bima qala Rasul," ku, lolos. Belum tentu pasti jiuji. Geutes lé Allah Subhanahu wa Taala, 300 geureubi geubi, hana gèt ata Allah Taala, mupèt-pèt malam nyoe. Bèk neukira hana ureueng meunoe teugudum, tapi bèk na teuntèe nyang beurôi teumpa nyoe. Dudoe hai saba lé ureueng inong ka peuteuka ka tarék nafah panyang. Bah utanyong deh. Beupakeujeuet lé droen bingkeng that ureueng. Na kutukan? Nyoe gara-gara maya ayo ka ada aneuk. Nyoe cit uli, enteuk beungoh meusti lôn nyang antat sikula. Ka keudeh. Idroe pih buleuen nyang antat aneuk miet. Ikam peue hanjeuet ka antat aneuk bak sikula. Nyoe maya ayo pih hanjeuet jak ngon tapak, beureusakan jeuet jak ngon tapak. Mé um saboh rumoh ka. Gara-gara peue antat nyoe peue antat jih teulak buka keudè, na ka teupeue kah? 300 leubeh ureueng nyang meurumpok péng. Hai ayah, 300 leubeh nyan kon péng ayah, tuah keu raseuki bila Allah. 300 leubeh. Ha, peue péng 300? Peue péng? Peue péng? Kira-kira lôn tanyong barô meujujur. Na ureueng meunan peue hana? Dum! Nyang hana na sasren teuka. Inoe pernah jeuet teupèh-teupèh malam nyoe inoe daripada tu urai tu. Peue lom nyang beungèh panitia seudeukah nam pacok. Ujeuen keunong ugroe habéh nyoe. Jadi ureueng syik nyang meutuah nyang berbahagia, hati-hati. Ya. Geupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe tasyukur keu nikmat Allah, pasti neutamah nikmat meulipat ganda. Meunyoe kufur maksiet keu Tuhan, azeueb hai rakan pasti tarasa. Meunyoe syukur nikmat Allah, la azidannakum. Tapi meunyoe kufur, wala in kafartum, inna azabi lasyadid. Keubiet-keubiet azeueb lôn dahsyat that. Muphom dahsyat? Hai dateueng. Pandai-pandailah mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, cerita bapak meunoe ka lam DKI, malam geujak malimoe. Lôn tanyong sikrek. Meusé tameusöm, maté ék jadeh. Meusé talôb lam keumba, ék geutupat lé malaikat. Meusé talôb lam beuton, geutupat lé malaikat. Meusé tapeuduek ureuëng jaga meu-20 droe bak pintoe, ék geujeuet tamong malaikat. Geuteujeuet, geuteujeuet. Na aneuk muda sidroe teungku cukup ie geumeunte. Lheueh seumayang doa sabé, "Ya Allah." Sijih lah, bék meurumpok malaikat maut. Doa teuk geuseubut nan malaikat nyang jaga mata uroe sabé. Geuseubut nan malaikat jaga mata uroe. Karena sering disebut beliau turun. Geutreun malaikat jaga mata uroe geujak meurumpok ngon aneuk muda nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya, gata watée tameudoa taseubut nan lôn sabé." Nyoe beutôi-beutôi teungku dan cerita nyoe, ini bukan dongeng, meurumpok lam kitab. Sabab na bak YouTube, na beredar bak nyan, ipeugah teuk nyan komedi ipeugah. Hei, kamoe teungku kon tukang peugah komedi tu. Nyoe memang cerita benaran. Geutreun malaikat, geutreun malaikat teungku nyang jaga mata uroe geujak meurumpok aneuk muda bunoe. "Aneuk muda, di gata sabé-sabé watée tameudoa taseubut nan lôn. Ada apa sebenarnya?" Ijaweueb lé aneuk muda bunoe, "Meunoe malaikat ka. Jadi droeneuh malaikat nyang jaga mata uroe?" "Nyo, meunoe na." "Neuba lôn sajan droeneuh." "Ho lôn ba?" "Pat-pat na tinggai droeneuh keunan neuba." "Pakon meunan?" "Lôn yo that keu malaikat maut." Oh jeuet, geucok teuk aneuk muda bunoe, geumé teuk lé malaikat nyang jaga mata uroe. Ho geuba? "Hai teuntée saja, tuwoe mata uroe lah ka lagée tinggai deh." Oh ban trok keudeh teungku, langsong meurumpok ngon malaikat maut. Malaikat maut ka awai geupreh. Geutanyong lé malaikat nyang jaga mata uroe, "Inoe?" "Lôn preh sigam nyoe." Nyoe dah keuneuk plueng teungku. Ha, dah keuneuk plueng maté meunyoe ka trok ajai ka trok tanggong, "Fa innahu mulaqikum." Maka sesungguhnya mati itu akan menjumpai kamu. Ha, talôb teungku. Tidak ada jalan keluar kecuali memang kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Ka geujak malaikat maut. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang, dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa alang kepalang. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang, dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa alang kepalang. Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur terlalu sempit, ulat dan kala datang menggigit, papan dan bumi pula menjepit. Ka meuninggai dia. Ureueng inong, barang apa ureueng inong, ureueng inong ureueng pidato, ureueng inong ureueng deungoe, saban. Óh meuninggai lakoe pasti mo. Mo artinya air mata itu kasih sayang. Boleh. Nyang hanjeuet meuratah. Toh dali jeuet mo. Rasulullah watée Ibrahim geucok pulang lé Allah anak-anak beliau, beliau menangis. Watée Hamzah syahid dalam perang Uhud, yang kesyahidan beliau itu sangat terzalimi lé aneuk Abu Jahal, yaitu Ikrimah dan Hindun binti Utbah bin Rabi'ah, karena dituntut balas, yah jih maté lam perang Badar, Abu Jahal juga maté lam perang Badar lé aneuk jih. Watée Hamzah ka keunong tumbak, nyang dirong tumbak nyan lé sidroe budak hamba sahaya bangsa buleuen itam, bangsa badan besar, ahli lempar leumbing bernama Wahsy, iji tugaih teungku dua dirong beukeunong Hamzah ngon tumbak supaya jih merdeka dan ibi hadiah-hadiah lé Hindun. Watée nyan lagée meureubagia, maka tuboh Hamzah dicabik-cabik, dipotong-potong. Asoe dalam pruet, jantong, até, isuet u luwa, dikap-kap, dimamoh, digigit, kemudian dibuang kembali lé sidroe ureueng inong, yaitu inong Abu Sufyan bin Harb. Cukup brat geumo Nabi nyoe. Rhot ie mata hai dan bendung, menangis beliau. Sampai keu lé sahabat, "Ya Rasulullah, engkau menangis?" "Iya, air mata itu kasih sayang." Brat that dizalimi syedara geutanyoe. Tanyoe hana meunan keu gob, tapi gob meunoe keu geutanyoe. Namun beliau sabar. Nyang kheun sabar ateueh cobaan, ateueh musibah. Kemudian beliau tersenyum, "Tapi engkau tersenyum, ya Rasulullah." "Iya juga. Karena sesuatu yang hana peuleumah bak geutanyoe lé Allah, Allah nampakkan dalam pandangan saya." Putranya, bidadari teungku geukirém, meureubot-reubot manyét Saidina Hamzah. Bie darah teungku meutuah, jeuet tabuka idong bie darah. Bie darah syuhada meunyoe beutôi-beutôi wangi mengalahkan bau kasturi. Meunan teungoh di akhirat teungku. Oh, geubangkét ureuëng syuhada teungoh ureuëng syahid, nyan geubeudôh ngon darah-darah nyan laju ngon darah teungoh akan neuturi. Meunyoe tanyoe singoh insya Allah gét nasib meuteumé kalon ureuëng nyan, meunyoe hana gét nasib berarti meuteumé kalon apa Nabi, yaitu atau Abu Lahab. Nyan meunyoe hana gét nasib. Ma meunyoe galak meurumpok Abu Lahab, dah mudah. Bék seumayang tu uroe seumalam watée meusigoe ban seumayang pasti meurumpok. Nyan tiket bebas meurumpok Abu Lahab. Jadi ureuëng syiek bak meutuah ayah berbahagia, ka geumo ureuëng inong. Mo teubagi-bagi. Na mo karena Allah. Nyang bék beungéh ureuëng inong neudeungoe butrang that. Na ureuëng inong mo beutôi-beutôi eunteuk meuninggai suami. Pakon geumo? Neudeungoe jawaban mo. Teuingat keudroe, keudroe teuingat. Lakoe geuh nyan kureueng-kureueng na ibadat, jareueng-jareueng seumayang, le tinggai. Teuingat keudroe, "Ya Allah, uroe nyoe suami lôn ka woe baroe neuh seumayang meujana meujanta hana pai tangan." Teuingat keudroe meugeumo teuk, "Lôn pih meunan ya Allah. Andai kata uroe nyoe lôn pih neucok, lôn pih lagée nyan," karena itu dia menangis. Nyang mo meunan geubri pahala. Nyang keudua, na ureuëng inong geuklik sayang keu suami. Sayang pakon? "Ya Allah, seudeh that ayah neumé lôn, hantom ibadat. Lam buleuen puasa sabe pajoh bu lam kama. Neupeuamphon Allah, Droen maha pengasih dan penyayang, Droen maha pengampun." Hana geukheun geuh nyan Droen maha menerima tobat, sabab lakoe geuh nyan geuteupeue hantom tobat. Nyang hana tobat peue teurimong. Nyan kan? Minta tobat. "Ya Allah, neuteurimong tobat lôn." Seumayang sabe rakaat tan, peue teurimong. Nyan ka saban lagée lôn kirém saleuem kosong nyan. Ha, nyang meurumpok populan bak keudè lôn tu saleuem beuh, peue saleuem. Saleuem neuucap ilée. Neukirém that saleuem lôn keu rakan lôn, keu gurée lôn bak keudè lôn tu, umpamanya atau keudè mana sajalah. Ngon lafaz "Assalamualaikum." Inilah yang dikirim. Nyang salah sabe kadang bak buku. Oleh nyang geupeutôk lé ureuëng. Hai, droeneuh na saleuem dari populan ngon lafaz "Assalamualaikum." Jaweueb, "Alaika wa alaihissalam." Kayém kon hanjeuet ada nyang tuwoe nyoe. Nanti beu ujong saleuem lagée, droeneuh na saleuem ngon lafaz "Assalamualaikum" dari populan. "Waalaikumsalam." Keu nyan dah balah, keu jih sapeue dah. Salah lagi. Nyang meunan. Ureuëng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Mo nyang keulhée ureuëng inong. Mo nyang keulhée, eunteuk geubayang teungoh-teungoh malam itrom lé lakoe. Talo bak cit inong nyan. Geuboh péng 1,2 juta, geupeugah lé gob 1,2 juta neuboh, nyan iwoe 12 juta. Rupanya silop pakai iwoe rumoh. Ka geuteumbok inong. Gara-gara cit nyan, oh, bahaya. Tapi Teungku, na le Teungku, untông ureuëng peurunoe cit keu gob, ureuëng-ureuëng hanjeuet tapeurunoe tanyoe le. Dan sebab nyoe ka jeuet keu gurée. Neudeungoe peugah Teungku, fadilah atau balasan gurée geubri lé Allah. Ya, geupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mitslu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a." Sibarang kasoe dipakat gob bak jalan peutunjuk, ipeurunoe seumayang, ipeurunoe jak beuet, diajak, digoda, macam-macam lah, sehingga ureuëng nyan terpeutunjuk. Nyang bri peutunjuk kon Teungku bunoe, Allah. Sabab nyang bri hidayah Allah Subhanahu wa Taala lewat lidah geuh nyan. Maka lewat lidah geuh nyan geubayeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Dia na geubayeue. Adalah baginya pahala seumpama pahala orang yang mengikutinya. Padum droe na murit taseumeubeuet. 1000 droe murit taseumeubeuet. Lam 1000 droe nyan dek na pahala. Maka ban bandum ban 1000 droe nyan geubri keu ureuëng nyang peurunoe gob nyan. La yanqusu dzalika, mubeuk tan kureueng, min ujurihim syai'a, daripada pahala mereka semuanya. Di ureuëng beuet na pahala keudroe geuh, tapi sejumlah pahala ureuëng beuet geubri keu gurée nyang seumeubeuet. 1000 droe murit, 1000 droe pahala geubri keu gurée seumeubeuet. Sebaliknya, wa man da'a ila dhalalah. Sibarang gasoe nyang pakat gob ajak gob bak jalan-jalan sesat. Naudzubillah. Ya Allah, bina syedara lôn nyang ka na keunoe malam nyoe atau nyang mengikuti cara dakwah nyoe lewat udara, lewat radio Mutiara FM, neubri peutunyok bak kamoe, ya Allah. Meunyoe na nyang buet-buet meunan, ya Allah, neuubah lé droeneuh, ya Allah, dan sentiasa deungon usaha tanyoe tameulakée bak Allah beu jroh. Wa man da'a ila dhalalah. Sibarang gasoe pakat gob bak jalan sesat, hanjeuet judi tapeurunoe cara nyan. Pakri teuma jaweueb nyoe. Hana itoe. Meusabe, tapeurunoe acara piep sabe bacut-bacut lé dia. Sampai dudoe jih-jih beujeuet sabe. Kana alaihi minal ismi mislu asami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min asamihim syai'a. Naudzubillah. Adalah dosa baginya seumpama dosa orang yang mengikutinya, la yanqusu dzalika, mupi ôk tan kureueng. Deb na geubri dosa lé Allah ureuëng nyang meujudi. Maka judi-judi nyan geupulang keu gurée judi jih. La yanqusu dzalika, mubacut tan kureueng, min asamihim syai'a, daripada dosa mereka semuanya. Naudzubillah. Neupiôh lé syara meutuah. Bék popo lé mantong, mantong lam nukik keudée gob teungoh neupeurunoe murit. Nyoe na gampông-gampông, asoe gampông nyang ka teuboh, peumbéh. Mudah-mudahan gampông droeneuh, gampông lôn beuseulamat di Depok. Na asoe gampông nyang ka teuboh, tuha peuet teulibat. Tuha peuet tokoh teulibat. Tuha peuet lakée cit bak geuchik. Watée han ibi keu lé tuha peuet, hana bi. Nyan cai. Hana kubi beuna, hana bi kupeugah taji. Nyan hai that bak kupeugah taji. Nyan. Nyan bak peugah taji cukup lhok dulu. Pikiran nyan bak geuchik, peue je peue taji. Peue tanyoe cukup pikiran nyan. Meunyoe tanyoe salah, salah tingkah. Contoh lah. Na sidroe ureuëng tamong lam keudée gob, geucok pih gob dua boh. Sangke, boh jalan. Sidroe teuk ureuëng geutok ék. Lheueh geutok ék, oh lheueh nyan hana teumpat rhah na, geuawo geuarah. Itelepon lé ureuëng inong teungoh geutok ék. Pane? Teungoh geutok ék. Bék karu-karu hanjeuet peugah haba teungoh geutok ék. Nyang peugah aju. Bubagaih neuwoe, bubagaih neuwoe laju keunoe. Aneuk miet rhot layeue. Geuplueng di geuwoe nyang bagaih that. Awak cok HP gob keunoe, ini nyang deuek. Peue ka teupeu? Geupike lagée nyan, ureuëng plueng jak woe rumoh keudeh, aneuk rhot layeue, ureuëng po keudeh. Maken geuplueng ureuëng woe keudeh, jak aneuk rhot layeue, maken bagah. Geubalak ya. Bangai peue geuplueng lé teuh nyan. Gulét ju bagah-bagah lom, padahai kan peureulée droe geuh. Akhé jih geukheun lé ureuëng cok HP gob nyoe, mandua boh jok. Kacok pulang nyoe. Padahai meunurot ka na jeuet, nyang keubahaya jeuet teuh keu lé tuha peuet. Nyang han bi peugah tadi. He. Lhok that tafsir jih nyoe. Kupeugah tadi. Nah. Kupalom kata-kata kupeugah tadi. Kupeugah tadi, nyang kôh jih ureuëng. Nyang teungoh populer dan sabab nyang trok u Kanada nyang peumbék deungoe. Nah, nyan kupeugah tadi. Nyang kôh perlu. Jadi ureuëng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia, nyan hana laba keu akhirat. Pasti rugoe. Mana geutam lam Quran? Ya, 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 oleh nyoe nyan saja. Na lam hadis, duek bak keudè kupi. Na lam ayat, sang-sang ureuëng hafai ayat. Na lam hadis, toh hadis. Bèk meunan lah ngon agama. Sumber hukum Islam tu kalau bukan Al-Quran, hadis, ijma, qiyas. Bèk tapeunafi nyang ka nyoe, tapeuet paloe tu. Na geutham syiek lam Al-Quran. Syiek hana meutuléh, tapi geutham judi na. Syiek nyan bukon hana meutuléh. Syiek baroesa beulahé, Quran ka jameun. Allah geujaweueb seucara umum dari awai. Pajan ka geujaweueb? Semenjak ayat ini turun, Allah ka geuteupeue aturan-aturan yang terjadi miliaran tahun ke depan. Pakon bak miliaran tahun ke depan lôn batasi? Andai kata umu donya nyoe 2 miliar thon teuk, 2 miliar thon teuk. Man 2 miliar thon teuk nyan geuteupeue putra keujadian lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka perangkat hukum nyang geupeugah lé Allah dalam Al-Quran akan sesuai dengan umu donya nyang tinggai 2000 thon teuk nyang akan datang. Karena ilmu Allah tidak akan pernah terbatas dan tidak ada kekuatan yang dapat membatasi ilmunya Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan ibu. Pandangan Allah tembus walaupun taduek lam geudong. Hana hijab. Lam Syair tauhid. Pernah lôn peurunoe-peurunoe aneuk miet bak beuet-beuet keulalée bèk teungeut. Sidom itam jijak malam lam batée hitam. Deuh neukalon, deuh neupandang, hana halangan lam pandangan Rabbana. Nyan mengenai sifat basar Allah. Sifat basar Allah, melihat Allah. Kiban melihat Allah? Keu lagée melihat geutanyoe. Sidom itam jijak malam lam batée hitam, deuh neukalon, deuh neupandang, hana halangan lam pandangan Rabbana. Oh, sidom itam jijak malam lam batée hitam, deuh neukalon, deuh neupandang, hana halangan lam pandangan Rabbana. Oh, pakon keubeuet manusia di dalam alam, pakon dikeue keu Tuhan masih diteujir keureuja. Oh, pakon keubeuet manusia di dalam alam, pakon dikeue keu Tuhan masih diteujir keureuja. Hana istilah likot Tuhan, mamandum dalam pantauan, dalam monitoring Allah Subhanahu wa Taala. Geuteupeue lé Allah. Hadirin yang berbahagia. Yang kedua, wal imanu fis sabri, iman pada sabar. Hana meudurek sabar. Leubeh mangat tasabar dari kemiskinan daripada tasyukur daripada nikmat. Nyan leubeh mangat. Pakon? Kadang-kadang dia terpaksa sabar. Kalian amin, ayah. Hana péng ayah ureueng nyang jak sikula. Hana aneuk, ka sabar. Ayah, ayah, seuôt mak aneuk miet. Hana péng ayah, ayah, kubloe mendo sikrek. Keu mendo. Mendo, masa anda keu mendo? Mendo. Agak-agak nyang lagèe-lagèe yub wan tasawuf. Hana péng ayah, kubloe mendo sikrek. Hana péng dua. Ka sabar dua. Nyan adak tacarôt lakoe keu hana cit. Nya kan? Di aneuk miet nyang cara meunoe aneuk miet, aneuk-aneuk calon-calon aneuk saleh. Memang ka peugah hana lé ayah, dak beurangkat beribadat iklik beribadat, keu hana péng jok ureueng jak sikula. Nah, geulantoe péng jajan dulu. Ka reugambu saboh pai. Nyang peungalaman tanyoe buet jameun ka meureuga-reugambu. Uwa keudroe. Keupeue bu ayah? Pajoh bacut deuk neuk. Mangat bèk deuk neuk lôn deuk. Terpaksa dia sabar. Tapi syukur hana gampang kalian peugah. Ka. Watèe Nabi Ayub ka geubri cobaan lé Allah. Syaitan jilakèe bak Allah, "Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn, lôn jak bak Ayub. Memangnya kamu ada apa? Lôn keuneuk teupeue si Ayub, Ayub nyan," kheun lé syaitan. "Keuneuk eu kiban, peue memang cinta keu droeneuh, atau memang karena memang ada cobaan?" Geupeuidin lé Allah Taala. Rot Ayub bumoe jak. Rot Ayub bumoe dilôb, dilôb, rot Ayub bumoe teungku dua. Rot Ayub bumoe jak. Dipruh watèe Nabi Ayub keunong bak idong, keunong bak badan. Babah-babah keunong. Keumong Nabi Ayub. Lama-kelamaan beliau sakit, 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 dan sakit dari berbagai. Mulailah hancur tubuh. Ka digerogoti lé peunyakét. Mulailah ureueng inong satu persatu mohon izin bak Nabi Ayub. "Ayub, tataleuek kamoe keudéh." Nyan model inong nyang seutia. "Ayub, droeneuh hana pat pakai lé, Ayub. Neutaleuek kamoe." Saboh-saboh ureueng inong lagèe nyan. Tinggai Siti Rahmah, salah sidroe dari cucoe Nabi Yusuf. Pernah geukheun lé Rahmah, "Ayub, Tuhan peue hana sayang keu droeneuh, Ayub, masa lagèe nyan droeneuh sakét? Pakon jeuet meunan, Ayub, Tuhan, peue na salah droeneuh, Tuhan?" "Rahmah, meunoe, Rahmah. Meunyo gata hana siap mendampingi lé lôn, hana peue, Rahmah, Tuhan, taseutôt manyong lé." Geusé Rahmah deungoe. Tapi gobnyan hana geulakèe cre. Dudoe teuingat keu Ayub, teuingat keu kisah sayang Ayub ipat droe, keu kisah lom. Ayub, hana puléh-puléh droeneuh, masa Tuhan hana sayang that sagai.